27 along arnikang sama birta thanbang sami bismai disopi non birta thepi pen arjita Kibang GCT cheklo Karbiang long along Akimi Regional Political Party mahang pathek monjia phan Rajan Timung kachise All Party Hill Leader Conference mate PHLC a party along Aron Karkan Puchini si Kaulai Tang mate kasortang numajong ex FHLC MSA candidate Rajan Timung abuhalong pinichiti ni phai siarni alang li phan ke kroy rada tumpen executive meeting padoponsi chidon sarapi Karbiang long hempi difu along puthot kibang je chiti ni pioneer cap arni regional political party mahang pathek monjia phan chiparai pon tanglo pusi pherang ke amai ingni ponsi timung sangho pangdak pon Nilipon FHLC pen na expel that apida kimisen lapen kachepaking japhan cheklo jonni chuhanglo bonda alang litum kachepaking japhan aning ke hanghi theglong se akimi political party amahang pathek ponang kokpo puta timung sangho pen ningjepon news text report b news 7 non biotang ton pen arjitha ke buana pandame nilihin pen nang letum kado we patanya kero party lo jasemet pininilitum dak kedamtang IPHLC long kedo tum an lapen kado we kapre party long kedo tum an nami niliphan kedamtang July 18 arni expelled penapi nilitum IPHLC long kado we lumbajong CC committee hoi pen nami chuning riam lo Nili methang jungjung pen chuning riam lo bon name chuning ri bom name bang central committee tum kado we tum name bang nang dengun e pulo amasi dong bang kini tum isi pini bang kini tum cheklo joni jonghong data thang alam thewe pen amasi pini bang kini tum isi Karbiang long isi intang kring Regional Political Party amahang pathek ponang kusipini nitum executive amai lo tum cheparai pon nasipini nang tum hancho phapon lo kopia posi ni tum labangso Regional Political Party amahang pathek ponang ko gima po bangkemo jitia nitum pini nitum lada executive amai lo tum cheparai pon bangala hello kebangji ini Monday loh, next Monday 8 ardi, 8 September, labang so ardi si nilito di purong sopialong si nito regional political party amang patheke panito update hotpon. Karbiang long angkang piara doan napen West Karbiang long napen di Mahasara doan panami nilito mohala bangso Arni si party amena bangke 8 September arni si nito party amena bangke nito pangdak ponpo nilitum Karbiang long arat doan inglong arat doan Karbiang long ke do bari makai doan aja titi do anu paname kacuning rikang tungo bangke la hello 8 arni nang litum tame Helong di pamathara kaduira dangletum jong sinang cetong dun pute me parpo la pente nilitum jasemet pinitum executive amai long tum cheparai ponlo je party mahang ke pathe garni bangke a constituency team pen mate ALA pen pasal tum mirlo LA si long pen bang pharu isi hawar ke han LA pen name bang pharu isi bangko West Karbiang long benami bang pharu isi bangko Bukazan LA benami bang pharu isi bangko Difu LA benami daga bangke methadin luposi bang pharu ke thomba ason chetong pen hala bang soni nitum party mahang petek edani party mahang petek dalo pulote nilitum constituency inkora trop nilitum CC committee kadobe keseng serak je konsenitum central committee hoye hen kanitum pin khapo laso penapi seng petang lap pulote November ciklo bangke nitum rat amai pi kibi ponji panse pinitum executive amai long kami tum cingki cingwai pono lase jasemet
Pini nang lito pan ke pa pon bangal halo Karbi Anglong lo Jasemet autonomous state ko tha pa 6 schedule ke pang tanga pa border area long kasong si kecharai kom chip je pan lai ka duk kabe risoi jaga to boreng war cycle long lepen kasong si ke jogima lai pathak litum arse chit pe litum chimki chingwai ponsi non September 8 ani bangke regional political party amahang ke pathek ge pansi litum pini da resolution deng pontang Tang te pini birta lansing toni kokla